Ano spelling ng quotation? Rotation. Quotation. Everything. Everything. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Patingin. Rotation. Mali. Auto na. Ano yan? Ocean? 4, 3, 2, 1. Ah! Mali. Next. 5, 4, 3, 2, 1. Mali. 4, 3, 2. Yan, tama na. Baka Ano yan? mali pa rin yan. QUA. Mali. Mali. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Huwag pakinggan yung nasa likod mo. Yan! Tingin. Tali mo, panalo na. Quotation. Yan, tama. Galing na ka.